We back with another videito. Y con el primo, el cafesaurio. We gonna go buy this for the MacBook because I have broke it. And right now I'm gonna do a few challenges with my cousin. I'm gonna give her money for it. Damn. Hopefully she crashes me so I could get my college tuition. Y algo pues, güey. ¿Qué onda? ¿Cómo anda la raza? Que te Aquí enseñe. con el pollo loco, saca pollo. la araca. No me veo la luna porque me convierte en monio de la gran puta. What the fuck did he just say? But yeah, we came to Best Buy real quick. Best Buy sponsored me because you guys have all the electronics, and that's wild. I need electronics in my life. I need a PC in my life. I need all of that in my life. ¿Y qué fue? Oilo. So right now, we'll probably go get some ice cream or something. I'm not sure, but we're gonna get home. And he about to do challenges for money. And let's see if he does it. ¿Lo vas a hacer, sí o no? ¿Qué más? ¿Sí o no? ¿Sí? Va pues. So I'll see you 3, 2, 1. Bueno, vamos a ver si es verdad. Se sabrá la verdad. Si sale siendo mío, lo que quiero que haga es lo siguiente. Puta, está mojada aquí, yo con Gina, bo. Puta. Se ha Maje. educado más que. No, neta, está mojada aquí, bo. Puta. Con Gina, más. Más apretar los pies, mano, ¿verdad? Tiene que ser más educado. Era un verbo. Oilo. So we came to Southgate real quick. Because we some influencers. Sorry y'all can't see me, I forgot the light. We some influencers and we about to do some TikToks. TikToks right now. Benito, pues, hombre. Huh? Oilo. Y'all from Southgate? If y'all from Southgate, Watts, Compton, y'all know this little fire right here. Everybody know this little fire right here. ¿Por qué no se apaga y era un vergo de lluvia que ha caído? ¿Qué? Esa mierda, a ver por qué no se apaga, se ha caído un vergo de lluvia, te. ¿Qué? Mierda, weón. Hey, good little fire. Good little fire. ¿Qué dice pues? ¿No? No sé, güey. Hubiera sido el reto, me hubiera metido aquí. ¿Y qué si me tiro yo, güey? ¿Ah? Fíjate. Yo me tiro, güey. Ok. Poneme esto. Vos vas a pagar si te ponen esquema. Poneme esto. ¿Segura? Y sí, güey. Poneme esto. 1, 2, 3, ya. Shout out to Southgate, it's been raining. Mira nomás. Pero ya como ocupo baño. ¿Sabes qué sí, primo? Ya. Sí, va. Aquí siempre me baño yo, todos los días. Y pues sí, ya nos vamos pues. We have Starbucks now. Un cafesaurio ocupo yo. Un cafesaurio. Pedimos uno calientito a mí. Can I get? Do you guys have anything? What do you recommend that's hot? My favorite hot drink is white mocha. I like that on it nice, but Like the white mocha. did you want like a sweeter drink? Nah, can I get? ¿Quieres la misma? Uno caliente. Can I get two of those? Yeah. So they're both hot, right? Please. And then what size? Can I get that large? De vainilla. Por What size is it large?
large, A ver. please. Yeah, 2 large. Anything else? That'll be all. Okay, those 2 large soft drinks. Gonna be 11.90 at this one. Thank you. Thank you. It's not venti. It's not grande. It's large. Large. And y'all better not complain. Y'all better not start complaining about the topic that's going on with Starbucks and like I just want to drink, all right? Just a drink. Just a drink. It's just a Que drink. hiela, chucho mojado. Chistoso, ¿a vos? Vea. Ahorita te tengo los retos a ti, güey. Vamos a ver. ¿Y por qué me estás grabando la panza, güey? But yeah, we about to get home, drink the mocha, whatever. And me voy a bañar porque tengo frío y si me quedo así yo, capaz que me muero. Sacudite. But yeah, I'll see you in a bit. Thirst challenge. Primer reto se dice, ¿no? ¿Por qué se mira bien serio usted? ¿Eh? Diga algo, pues. Diga algo, pues. Muy serio, muy serio. Goodbye, people, yeah. Muy serio, muy serio. Goodbye, people, yeah. ¿Tienes pisto o qué? Ahorita lo que vamos a hacer es que vamos a apostar. ¿Tienes pisto ahorita? A ver si esta niña me gana. ¿Tienes pisto ahorita? No, Tengo no. feria, loco, ahorita vamos a apostar. ¿Cuánto apostamos? Mira, te voy a apostar solo por ser vos 50 pesos ahorita. Por una carrera. Si vos me ganás, te ganas los 50 pesos. Y si yo te gano, vos me vas a dar los 50 pesos. ¿Segura? Seguro. ¿Segura? Ponele mente, pues. A ver, palabra. Palabra. Pues. Vamos pues, para afuera. We see you guys in a bit. ¿Segura que 50? Simón, ¿Segura? te he puesto 100 más entonces. 100. Vas a perder tu Fíjate. dinero. 100, ¿Segura? 150, 100. 100, Los 100. 150, 100. 150, ¿150? 150. A ver. Ahorita. A ver. 150, 150. Va pues. He about to lose his money. Aquí voy a poner la cámara, güey. ¿Empatado o qué? Te pasé, güey. Puta, pero cuando ya venimos aquí. ¿Ah? Cuando ya venimos aquí. Pues ahí. Ahorita vamos a mirar. Papitas, ¿quién ganó, papito? Pues vos, supuestamente se vio porque pura Lightning McQueen. Ey, le vamos a hacer el pago aquí a colaboración porque le falta rehabilitación alcohólicos y anónimos. ¿100 cuánto? 150. Vas a perder tu dinero, papito. Vaya. ¿De dónde, güey? Míralo. 150, papá. Hablamos. Vamos pues. Vamos a hacer la entrega. 150 para rehabilitación alcohólicos y anónimos. Vamos pues.
En el otro video vamos a continuar con los retos. Next video we're gonna continue with the challenges. Siempre despedimos aquí hartándonos, loco. We're always eating on every video. But ya despedimos, güey. A ver, di algo pues. ¿Qué rayos con el payo? Di algo en inglés. Alright, y'all. I'll see you at the next video. I'm whispering because everyone's asleep. My mom, my brother, my nieces, my dog, my cat, el topo. Look at him. So alright, y'all. See y'all next video. I love y'all. Make sure to like, comment, subscribe, turn on the notification bell ringer, and yeah, love y'all.